¿Qué tal, mis queridos amigos? Bienvenidos nuevamente a un tutorial para nuestro canal de YouTube de JAWS con Windows. Soy Juan Roca Suárez y le doy la cordial bienvenida a este nuevo año y este primer tutorial. Así que no te olvides de darle like, comentar, compartir, suscribirte, activar la campanita de notificaciones y si no lo has hecho, te esperamos. Bienvenidos al canal de YouTube JAWS con Windows. Ya te suscribiste, qué emoción, gracias por acompañarnos nuevamente en este año 2026 y en este nuestro primer tutorial del año. Así que por acá le vamos a traer una sorpresita a nuestros queridos suscriptores y miembros de las diferentes redes sociales y los diferentes canales de comunicación. Así que por acá traemos cómo ponerle sonidos al teclado, es decir, cuando uno va a escribir, a redactar en cualquier cuadro de edición con nuestro lector de pantalla JAWS. Así que con esto iniciamos. Por ejemplo, acá tengo la carpeta denominada Typing Sounds, sonidos de tipeo, ¿no? Aquí le vas a dar la carpeta, entro a esta carpeta y vamos a encontrar lo siguiente: las instrucciones y Typing Sound for JAWS, el archivo de configuración. Entonces, lo típico, el primer paso que vamos a hacer es el de siempre, ¿no? Importar nuestra copia de configuración. Bueno, recalcando que esto ya lo he hecho en varios tutoriales, así que los invito a visitar esos tutoriales. Entonces damos Insert J, menú de contexto, opciones submenú O, flecha hacia abajo, asistente submenú A, asistente, flecha derecha tandem submenú E, y flecha hacia arriba hasta importar barra exportar. importar barra exportar configuración submenú Y damos flecha derecha importar hasta importar. cerrando menús, Typing Sounds, vista elementos, vista seleccionable múltiple. Al principio de esta semana expandido. Typing Sounds for JAWS.back, archivo SBAK 289 KB 2 de 2. Importar opciones de configuración de usuario. Que cargue la ventanita y tabulamos. Examinar. Enter, nombre. Y aquí pegamos a nuestro archivo de copia de configuración. Y damos Enter. Barra invertida, Typing Sounds, barra invertida, Typing Sounds, información, siguiente botón. Tabulamos hasta siguiente. Vista previa de las opciones de configuración, atrás, siguiente botón. Siguiente. Enter. Desea eliminar, atrás, siguiente botón. Enter. Si se produce Siguiente. atrás, siguiente botón. Enter. Resumen. Siguiente. Atrás, botón. Finalizar, Y botón. finalizar. Le damos aquí en finalizar y le debe salir el mensaje que la importación se hizo correctamente. Hay en ciertos casos que deben reiniciar o cerrar la sesión del Windows, porque a veces esto causa problemas no del nuestro script, sino directamente de Freedom Scientific. Entonces vamos a ver Cancelar, finalizar. Enter. Typing Sounds, vista elementos, vista seleccionable múltiple. Al principio de esta semana expandido. Typing Sounds for JAWS.back, archivo SBAK 289 KB 2 de 2. Importar opciones de configuración de usuario. Diálogo. La importación de opciones de configuración de usuario finalizó satisfactoriamente. Aceptar botón. Entonces, en este caso, sí nos importó correctamente nuestro archivo de Typing Sounds. Entonces, luego vamos a abrir, como segundo paso, vamos a abrir nuestro administrador de scripts. Recuerden que se lo realiza con Insert +0 y se va a abrir el administrador de scripts y le vamos a dar Ctrl+Shift+D para aplicar a toda la configuración de las aplicaciones. Ctrl+Shift+D. Compartido default.jss. Entonces ya está aplicado a toda la configuración de nuestro lector de pantalla. Ahora vamos a buscar unas líneas que se dice use y terminan en .jsb para escribir una línea denominada use espacio comillas escritura .jsb. Entonces por acá vamos a buscar la línea. Aquí está la línea, ¿no? Entonces ustedes en cualquier de estas pueden dar la tecla fin y dar enter y crear una nueva línea. Yo siempre me gusta ir a la última línea
Ya. Que la última es el face. Entonces le doy enter. Y vamos a escribir lo siguiente. Use, U, S, E, espacio, comillas, escritura, E, S, C, R, I, T, U, R, A, punto, J, S y la B de barco, comillas. Entonces la línea nos va a quedar de la siguiente manera. Entonces, ahí tenemos que compilar nuestro archivo, guardarlo, control G, a ver si nos marca que se ha compilado. Control G. Diálogo compilado. Usuario de Paul.jss, cuadro de edición. Listo. Este es el paso número 2. Ahora, vamos al paso número 3. Pero primero vamos a verificar, ojo, en este paso sí tengan mucho cuidado, porque vamos a verificar si tenemos el JKM. Entonces, primero vamos a verificarlo, ¿no? Para abrirlo, para escribir el comando que se necesita para identificar el paquete de sonidos que vamos a poder escoger. Entonces, muchos, este paso ya se les ha de abrir porque ustedes tienen nuestros scripts del reloj y el script del portapapeles de sonido. Entonces a la mayoría sí les puede aparecer el JKM, ¿ya? Pero a los que no las tenemos, vamos a tener que crearlo, crear el JKM, ¿ya? Entonces, primero vamos a verificar que lo tengamos. Control A. Abrir archivo de usuario, diálogo, nombre, entonces, de cuadro combinado, aquí vamos a escribir default. Blanco. Default. L, K, U. Default. Default, punto. JKM. Hay muchos casos, como recalco, sí les va a aparecer. Y solo ustedes van a tener que agregar la línea del comando. En caso que no lo tengamos, nos va a decir que no existe y que tenemos que crear uno nuevo. Entonces vamos a darle enter. JKM, enter. Abrir archivo de usuario, diálogo. Abrir archivo de usuario, diálogo. De Paulo.jkm no se encuentra el archivo. Compruebe el nombre de archivo e intente de nuevo. Aceptar botón. Dice que en mi caso no lo tengo, porque yo restauré JAWS. Enter. Asistente de escritorio. Entonces le doy enter a ese diálogo y le doy escape. Usuario de Paul.jss. Entonces, ahora vamos a tener que crear uno nuevo. ¿Cómo lo hacemos? Con control N. Control N, nuevo diálogo, nuevo cuadro de lista, fuentes, JSS, 1 de 5. Ya, aquí nos va a salir para elegir el JKM. Vamos a buscar el que dice asignación. Archivo de carretera, J, mensajes, JS, documentación, JS, asignación de teclas, JKM. Asignación de teclas JKM. Ese, vamos con flechitas, me moví hacia abajo y encontré asignación de teclas JKM. Asignación de teclas JKM. Tabulo. Aceptar botón. Y damos en aceptar. Enter. Usuario de Paul.jss, cuadro de edición sin título. Ahí ya creamos un JKM. Aquí está vacío. Blanco. Pero ustedes sí los tienen y van solamente a escribir el comando, ¿ya? Para identificar los sonidos. Pero los que no lo tenemos, nos va a salir en blanco y vamos a tener que escribir lo siguiente. Bueno, como decimos, tenemos que escribir aquí. Estas instrucciones están en un archivo HTML. Todo lo que estamos haciendo está escrito gracias al compañero y administrador Steven Valencia. Entonces, yo ya copié la línea y vamos a pegarla. Pegado. Common case. Entonces, por ejemplo, esta línea que dice Common Case, ustedes ya la tienen porque tienen los comandos del reloj y del portapapeles.
Entonces, si ya se le abrió, solo tendrán que agregar la siguiente línea. Alt más control más Windows más E igual seleccionar paquete de escritura. Esto. Ya, pero como yo no tengo, yo tuve que crear porque no tengo el archivo de faul.jkm, me tocó crearlo. Pero las personas que ya lo tienen, Common case. porque tenían esta línea ya escrita y los comandos del reloj y los comandos del portapapeles, solo tienen que agregar Alt más control más Windows más esta E igual línea, seleccionar paquete de escritura. que esa línea está en las instrucciones. Entonces le doy control G Control G. y Guardar ya, como archivo de usuario diálogo. Nombre. Campo de edición de título. En blanco. Título. En y aquí blanco. le vamos a Oh. poner En el nombre En blanco. default Default. E. En blanco. Default. E. En blanco. E. L. U. A. U. L. E. En blanco. default y damos enter. Enter. Usuario default.jkm. Listo. Common case. Alt más control más Windows más E igual seleccionar paquete de escritura. Control G. Ya, entonces ahora cierro Alt F4. y ahora vamos a escoger o a ver, saber si nos identificó los paquetes de sonido con la línea que agregamos. Entonces, control al Windows y la letra E. Control al Windows y la letra E para escoger el paquete de sonido para la escritura. El paquete de sonidos de escritura quieres usar. Diálogo. Presentación en lista. Listo. Una presentación en lista. Y pone 1 de 7. Listo. Como podemos escuchar, tenemos ya disponible los paquetes de sonido. Entonces, Red Switch. Y pone 1 de 7. iPhone, Red PC 3 de 7. Ray, Red Switch PC 3 de 7. PC, Samsung 1. 4 Samsung de 7. 1, Perkins Braille 5 de 7. Perkins, Samsung 6. Samsung 6 de 7. 6 Desactivar sonidos. y 7 de 7. desactivar sonido. Entonces, acá vamos a escoger, por ejemplo, el de iPhone. Press y pone aceptar botón alt enter. Listo. Ya cogimos los sonidos. Windows M presentación. Ahora, esto sí, ojo con este cuarto paso. Vamos a tener que, en cualquier aplicación que ustedes quieran, en Chrome, en WhatsApp, en Telegram, en Word, en Excel, PowerPoint, en bloc de notas, configurar a la aplicación que ustedes van a usar los sonidos, ¿ya? Entonces, vamos, por ejemplo, yo la quiero configurar en el bloc de notas, ¿ya? Cuadro de búsqueda. Abrimos el bloc de notas. Bloc de notas, aplicación, presione a la derecha. Listo. Enter. Tenemos abierto el bloc de notas. Sin título, bloc de notas. Listo. Edit. En blanco. Ahora vamos a abrir nuestro administrador de scripts. Recuerden, con insert 0. Asistente de script de iOS. Compartido motepad.jss. Compartido Ya. motepad.jss. Ahí está. Ahora vamos a tener que buscar, en este caso, dos casos puntuales. Si este archivo tiene la línea use y que termine en .jsb, la encontraremos. Y ahí sí creamos una línea nueva y vamos a escribir use espacio, comillas, escritura, .jsb, comillas. Pero si no la encuentran, van a tener que buscar líneas que digan incluye y que terminen así mismo en .jss, jsb, en fin. Entonces, voy a buscar con flechas hacia abajo. Freedom Scientific en blanco. Include hjconst.jsh. Include hjglobal.jsh. Include uia.jsh. Mira, por ejemplo, aquí tenemos las líneas incluye. Include en blanco. Include msa en blanco. Aquí vamos a crear una línea nueva En blanco. Include ms en y blanco. vamos a escribir use, u, s, e, espacio, Use. comillas, Comillas. escritura, e, s, c, r, i, t, u, r, a, Escritura. Punto. punto, j, s y la b de barco, comillas. JSB. Comillas. Y ahí sí compilo, control G, vamos a ver y escuchemos, Control G. Diálogo compilado. compilado. Usuario motepad.jss. Ahora sí, nos debería sonar nuestro script ya en el bloc de notas. Blanco. Use escritura. Alt F4. Sin título. Bloc de notas. Vamos En a blanco. verificar. Cerramos. Voy a silenciar el lector de pantalla. Espacio. Voz a la carta.
Entonces, como pudieron escuchar, ahí está el típico sonido de el iPhone. Entonces, vamos a escuchar lo que escribimos. Respuesta de voz completa. Error ortográfico. Hola, ¿cómo están todos ustedes? Ahora estamos probando los sonidos al teclear. Error ortográfico. Dios. Exacto. Entonces, Fin. ahí Enter. ya nos verificamos que suenan. Voy a cambiarle el esquema de sonido. Vamos a ponerle Samsung. El paquete de sonido. Resui. PC. Samsung 1. Samsung 1. 427. Aceptar. Botón. Aceptar. Asterisco. Hola, ¿cómo están todos ustedes? Ahora. En blanco. Vamos a volver a escribir. Espacio. Voz a la carta. A ver, y bueno, vamos a verificar. Como pudieron escuchar, el sonido se reprodujo. Respuesta de voz con error ortográfico. Ahora estamos probando más sonidos al lector de pantalla. Entonces, ahí ustedes pueden escoger el paquete de sonidos y siempre antes deben configurar a la aplicación. Es decir, si quieren en WhatsApp, dejan configurado WhatsApp. Si quieren en Word, lo configuran en Word. Si quieren en Excel, configuran en Excel. Si quieren en PowerPoint, configuran en PowerPoint. En cualquier aplicación deben hacer la configuración por única vez. Y ahí ya le podrán usar los diferentes paquetes de sonidos. Ahí les vamos a dejar todos los archivos en una carpeta comprimida y proceden a hacer lo que se ha demostrado en este tutorial y con las instrucciones paso a paso. Así que, mis queridos amigos, les agradezco por acompañarnos en este tutorial de hoy de cómo agregar sonidos al teclado al momento de escribir con nuestro lector de pantalla JAWS. Así que no te olvides darle like, comentar, compartir, suscribirte, activar la campanita de notificaciones. Nos volveremos a encontrar en otro video tutorial. Recuerda que somos JAWS con Windows. JAWS con Windows.